Al-Bukhari. Karena Imam Bukhari mesti mensyaratkan hadis sahih itu 5 dia, syarat hadis sahih. Di antaranya yang 5 itu yang tidak ada di Sahih Muslim, diwajibkan orang itu yaltaqi, iltiqa. Iltiqa itu berjumpa. Contoh, kita hari ini antum berjumpa dengan saya, dengan Al-Faqir Ana. Antum berjumpa sekarang. Disyaratkan oleh Imam Bukhari, ketika antum nanti meriwayatkan hadis, aku mendengar hadis dari Ustaz Zulhendri Rais. Kata antum nanti di buku antum atau di kitab antum. Dicek oleh orang setelah antum. Ternyata antum tak pernah berjumpa dengan saya. Antum tak pernah berjumpa dengan saya. Saya kajian di An-Nur, antum tak pernah datang ke An-Nur. Saya kajian di Nurul Huda, antum tak pernah datang di Nurul Huda. Antum memang tak pernah jumpa. Tak pernah jumpa sama sekali. Maka menurut Imam Bukhari, hadis antum tadi tidak memenuhi syarat kesahihan. Berbeda dengan Imam Muslim. Imam Muslim tidak disyaratkan berjumpa, tapi disyaratkan sezaman, satu masa. Antum dengan saya kan satu masa kita ini. Jadi nanti hadis antum tulis satu hadis. Hadis ini aku dengar dari si fulan, Ustaz Zulhendri Rais kata antum, umpama di dalam buku catatan antum. Orang setelah antum mengcross-check hadis, ini di mana nih si fulan ini berjumpa dengan Ustaz? Oh, tak pernah. Tapi dia sezaman tak? Semasa tak dia? Di 2021 ni ada tak ni? Ada. Saya ada, antum ada. Berarti itu sudah boleh dan memenuhi syarat menurut Imam Muslim. Jadi menurut Imam Muslim tidak disyaratkan berjumpa, tapi disyaratkan bertemu. Faham kira-kira? Itu syarat daripada Imam Muslim. Makanya menurut para ulama, Imam Bukhari lebih kuat dibandingkan dengan Imam Muslim. Tapi walaupun itu, tetap asahul kitab, kitab yang asah daripada setelah Quran, Bukhari dan Muslim. Jadi hadis ni di dalam Sahih Bukhari. Imam Nawawi tak memasukkan Albani di sini. Kenapa tak masuk Albani? Albani belum ada. Pertama. Kedua, kalaupun ada Albani, Albani tak termasuk kitab yang asah. Tak termasuk pentakhrid hadis yang diakui, maka tidak disebutkan Albani. Maka yang lucunya hari ini ustaz-ustaz khatib di mimbar, hadis ini disahihkan oleh Syekh Albani. Kok lupa dia, padahal banyak lagi selain daripada Albani. Ada 5 malah dia dalam kajian hadis yang di dalamnya sahih, walaupun ada adna, ada a'la, ada tasahulnya. 5 dia. Mana yang 5 tu? Imam Bukhari, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sahih Imam Ibn Khuzaimah, Sahih Imam Ibn Hibban, Mustadrak Hakim. 5 ni kata ulama, kelima-limanya kitab ini hadis di dalamnya sahih. Mengapa ke Syekh Albani kita yang baru sekitar 30-an tahun yang lalu, kenapa ke Syekh Albani kita merajiknya, sedangkan ada di zaman kurun salafus saleh ada 5: Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sahih Imam Ibn Khuzaimah, Sahih Imam Ibn Hibban, Mustadrak Hakim. Ulama mengakui hadis di dalam kitab yang 5 ini hadisnya sahih. Walaupun mungkin ada karena tasahulnya, karena mudah menghukum hadis, karena yang lain sebagainya, tapi pada intinya ini generasi yang hidup di lebih dahulu daripada ulama-ulama kita hari ini. Maka kalau kami di Al-Azhar, ya saya waktu S2 juga di Durman, Jamiah Islamiyah Durman, begitu juga di Jazirah, tak boleh mentakhrid hadis pakai Syekh Albani, tak boleh. Disuruh tulis ulang balik, dibuang min Albani kata dia. Langsung dia tanya, hadza Syekh Al-Alim Al-Allamah Al-Bahrul Fahamah Al-Imam Al-Syekhul Islam. Dia kan kalau Wahabi itu kan seperti itu dia tu. Pas di syekhnya tu dipuji-pujinya, panjang pujiannya. Al-Syekh Al-Alim Al-Allamah Al-Bahrul Fahamah Al-Imam Al-Syekhul Islam. So dolah sabit dia. Dipuji ya.
Jadi kata musyrif saya, pembimbing saya, "Min hadha? Min Albani hadha?" Jadi kata dia, "Min Albani." Siapa ni Albani ni? Kata syekh kepada saya, "Min Albani." Siapa ni Albani? Masa kata saya di dalam hati, masa syekh ni tak tahu dia Albani ni, kata saya. "Min hadha?" Kata Syekh Albani, saya menengok orang ketika itu sidang disertasi doktorah. "Min Albani hadha?" kata dia. "Siapa ni Albani ni?" Dijawablah oleh yang diuji ni, oleh yang calon doktor ini, huwa ulama'il muhaddis. Tak kenal saya, kata beliau. Langsung itu kata Prof itu. Kata Prof itu, "Saya nak kenal," kata dia. "Kau robah ini, kalau tak kau tak ujian," kata dia. Ke sana dia. Jadi memang universitas Islam dunia tidak mengakui takhrij Syekh Albani, tak mengakui. Makanya kamu heran, kok ustaz-ustaz di hadis ni disahihkan oleh Syekh Albani. Mengerti tak ustaz tadi siapa Syekh Albani? Tukang jam tu Syekh Albani tu. Apa dia kalian? Baca tu kalau tak percaya riwayatnya. Muridnya saja mengakui murid Syekh Albani. Guru aku tidak lebih hafalan hadisnya daripada 20 hadis. Yang hafal Syekh Albani sanad dan matan itu cuma 14 hadis saja. Itu kata muridnya itu. Kalau buku Syekh Albani ada satu rak lemari, ada saya tentang menjelaskan Syekh Albani. Cuma beliau ulama hadiskah? Ya, ulama hadis, tapi bukan seorang muhaddis. Itu harus kita fahami. Bukan muhaddis. Kalau ulama hadis ya sekedar menyebutkan diri dalam kajian hadis-hadis Rasulullah, tapi bukan berarti harus muhaddis seperti Imam Bukhari. Ini hari ini kan orang-orang teman-teman kita Wahaboy hari ini kan memang meletakkan Syekh Albani ini seperti Imam Bukhari. Hadis kalau tak disahkan oleh Syekh Albani, maka hadis itu dianggap lemah, maka hadis itu dianggap bermasalah. Ini dia, orang ini bermasalah dia ni. Tak seperti itu. Syekh Albani itu menulis hadis, antum bisa difahamilah bagaimana cara Syekh Albani menulis hadis. Syekh Albani itu menulis hadis Rasulullah dengan melihat beberapa kitab-kitab. Seperti beliau di pustaka dulu, dia di maktabah terus, maktabah pustaka. Buka Sunan Abi Daud, buka Sunan Tirmizi, buka Sunan Nasai. Jadi di atas kitab itu, di atas meja itu beberapa kitab. Cek hadis ni, di sini sahih, di sini hasan, di sini dhaif, sini beliau buatlah hadis ini, hadis ni sahih, seolah-olah menurut dia, padahal menurut orang. Akhirnya karena kecerobohan Syekh Albani seperti itu, akhirnya ada hadis yang sama berbeda hukum dibuat Syekh Albani. Hadis yang sama di kitab yang lain beliau mengatakan hadis itu sahih, di kitab yang lain beliau mengatakan hadis itu dhaif, di kitab tulisan beliau. Maka dikaranglah 4 jilid kitab oleh Syekh Hasan Saqaf. Nama kitab itu Tanaqud Albani fi Ahadits Sihah wal Ghillah. Tanaqud ini plan-plan. Apa bahasa kita? Plan-plan. Plan-plannya Syekh Albani dalam menghukum hadis. Dari kitab ini beliau mengatakan hadisnya dhaif, di kitab ini beliau mengatakan hadisnya sahih. Jadi kan plan jadinya ini. Maka oleh karena itulah ulama tidak mengatakan Syekh Albani sebagai muhaddis, tapi boleh dikatakan sebagai ulama hadis saja. Begitu dia. Ada sekitar lebih dari 100 hadis yang digitukan Albani. Itu baru 4 jilid kitab karangan Syekh Hasan Saqaf. Judulnya Tanaqud Albani fi Ahadits Sihah wal Ghillah. Belum lagi karangan Syekhuna Sa'id Mamduh, ada namanya Tanbihul Muslim, Raddal Albani ala Sahihil Muslim. Ada hadis sahih di dalam Sahih Imam Muslim itu didhaifkan oleh Syekh Albani, padahal kedudukan hadis itu adalah hadis sahih. Begitu dia. Jadi kalau dibandingkan dengan Imam Bukhari itu beliau memindahkan hadis ke dalam kitab hadis beliau, menuliskan hadis ke dalam kitab hadis beliau. Itu hadis itu dari dada. Beliau datangi guru beliau Hamad, beliau datangi guru beliau fulan, beliau datangi guru beliau fulan, beliau datangi guru beliau fulan, beliau hafal. Setelah terkumpul hafalan hadis beliau,
beliau datanglah ke Kaabah. Salat beliau ambil wuduk, salat beliau 2 rakaat, beliau tulis satu buah hadis. Dari mana? Bukan menengok ke kitab-kitab kayak Syekh Albani tadi. Bukan, karena kitab dulu mana ada. Sunan Abi Daud mana ada. Sunan Tirmizi mana? Itu murid-murid dari murid beliau semua ya. Mana ada. Beliau salat, beliau wuduk, salat 2 rakaat, beliau tulis satu hadis di dekat Kaabah. Setelah beliau tulis satu buah hadis, saking kehati-hatiannya, saking hati-hatinya Imam Bukhari rahimahullah ta'ala ambil wuduk lagi, padahal wuduk tak batal, ambil wuduk lagi, salat 2 rakaat di dekat Kaabah. Setelah tu tulis satu hadis lagi. Setelah itu ambil wuduk lagi, salat 2 rakaat, tulis satu buah hadis lagi. Dah 3 hadis. Dari mana Imam Bukhari menulis hadis? Fi sadrihi, dari dadanya, dari kepala dipindahkanlah ke kertas. Syekh Albani bukan dari kepala, bukan dari dada dipindahkan ke kertas, tapi dari mana? Dari kertas ke kertas. Maka harus cerdas sekarang penceramah. Jangan hadis ini disahihkan oleh Syekh Albani, mengerti nak angku siapa Albani ke? Saya kadang geram juga menengok ustaz-ustaz penceramah ni, ustaz ni tak faham ni. Tengoklah Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Ibn Khuzaimah, Imam Nasai, Imam Ibn Hibban, Imam Tirmizi, Imam Abi Daud, Imam Nasai lebih banyak hafalan hadisnya, dan itu memang dari dadanya beliau pindahkan hadis ke dalam buku hadis. Syekh Albani bukan. Syekh Albani dari kitab hadis dipindahkan ke kitab dia. Pandai pula artinya macam itu tu. Anak TK, anak SD disuruh macam tu, pandai tu. Nak coba cari hadis ni anak. Saya memberi tugas kepada junior-junior saya tentang mentakhrij hadis. Hadis ini antum cari dan antum takhrij. Oh, semuanya sibuk mencari kitab-kitab hadis. Satu hadis cari kitab ni, satu hadis cari kitab ni. Itu kita. Samakah kita dengan Imam Bukhari? Tidak. Imam Bukhari dari dada yang dituliskan ke sini. Syekh Albani dari kitab tu ke kini. Mana yang hebat? Jauhlah hebat Imam Bukhari lagi. Jangan pakai-pakai Syekh. Hadis ini disahihkan oleh Syekh Albani. Kadang goli awak tengok dah. Pakai-pakai Syekh Albani. Jangan.